weic Ziouv ceix yie domh mienh. Mbuo koi norm ziangh hoc bun yietc zungv maaih baengh orn, bun maaih kuonx hnyouv nyei sin fai bun sin nyei baengc, bun yietc zungv sin heng nzengc, hnyouv za'gengh njien-youh, longc nzengc yie mbuo nyei sienx fim, longc nzengc yie mbuo nyei qaqv, longc nzengc yie mbuo nyei qiex, dongh nzung nyei bun mbuo maaih qiex maaih za'eix. Mbuo laengz zingh oc, mbuo baamh mienh zuiz-mienh naaiv, mbuo maiv hiuv zeiz, mv baac kaux Ziouv zoux yie mbuo nyei bieiv, zoux yie mbuo nyei gorn-ndoqv, zoux yie mbuo gorn-nyuonh, yie mbuo kaux duqv nyei gorn-nyuonh, mbuo laengz zingh Zaangc Diex, ih zanc mbuo coc mbuo gengh nyei dorngx Diex Ziouv Yesu mbuox daux gaux koi leiz-baaix. Aamen. Yesu ziouc dau ninh mbuo, Yie njaaux nyei waac se maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux, se dongh paaiv yie daaih wuov dauh nyei waac. Haaix dauh dingc hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, wuov dauh ziouc hiuv duqv nyei, yie njaaux nyei waac yiem Tin-Hungh daaih fai yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux. Haaix dauh ei ninh ganh nyei za'eix hnamv cuotv daaih njaaux, wuov dauh kungx oix mienh taaih ninh hnangv. Mv baac haaix dauh oix mienh taaih paaiv ninh daaih wuov dauh, ninh kungx gorngv zien waac hnangv, maiv haih gorngv-baeqc. Zeiz nyei oc. Mbuo mv haih, mbuo caux jienv gorngv maaih i doqc ga'haaix siouv ziex mbopv mbopv nyei. A'hneiv nyei bieqc daaih zoux leiz-baaix oc, mbuo yietc zungv caux jienv baaux nzung oc. Da'yietv diuh nzung yiem wuov, ziouc wuov lungh ndiev maanc guoqv nyei mouz fingx mienh lomh nzoih jiex qaqv baaux nzung ceng Ziouv nor oc. Yie oix mbuo yietc zungv caux jienv baaux, mv gunv mienh zuqc nyei, mv baac mbuo yietc zungv caux jienv baaux oc. Baaux kuh muangx nyei. Ninh mbuo baamz diuh gorngv Yesu hnamv haic meih. Meih se dongh Ziouv, Yesu hnamv haic. Yesu cingx daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh cingx zuqc daic weic bun mbuo duqv nyei maengc yiem Ziouv yietc liuz yiem. Meih se dongh Ziouv Yesu hnamv haic. Yesu cingx daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, weic mbuo nyei zuiz ninh cingx zuqc daic, weic bun mbuo duqv nyei maengc yiem Ziouv yietc liuz. Gan jienv nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu, fungx meih nyei maengc yietc zungv bun Ziouv Yesu. Yesu haih tengx haih dorh meih jangx, ziangh meih jiex daaih maiv hnangv zinh ndaangc loz-wuov. Oix zuqc guangc nzengc yietc zungv loz-maengc, weic zuqc Saadaan hnyouv waaic maiv hnamv haaix dauh. Ninh oix daaih taux daaih caeqv bun nqoi yietc zungv waaic sic ndortv yiem Saadaan buoz-ndiev. Zipv Ziouv Yesu zoux meih Njoux Ziouv, meih ziouc hingh jiex Saadaan yietc zungv mba'beiv. Yesu ziux gouv maiv mangc jienv meih, weic meih se Tin-Hungh nyei zien ndaamv-nyouh. Oix zuqc guangc nzengc yietc zungv loz-maengc, weic zuqc Saadaan hnyouv waaic maiv hnamv haaix dauh. Ninh oix daaih taux daaih caeqv bun nqoi yietc zungv waaic sic ndortv yiem Saadaan buoz-ndiev. Zipv Ziouv Yesu zoux meih Njoux Ziouv, meih ziouc hingh jiex Saadaan yietc zungv mba'beiv. Yesu ziux gouv maiv mangc jienv meih, weic meih se Tin-Hungh nyei zien ndaamv-nyouh. Weic meih se Tin-Hungh nyei zien ndaamv-nyouh. Zuiz nziex dangh oc. Jangx wuov yie mbuo tov guangc zuiz mbuo ziangh zipv kaeqv, mv baac hnangv jangx wuov deix i dauh youz mv bei gorx mv bei mbuo da'yietv daaih aqv caux yie mbuo ceng Tin-Hungh orqc. Meih mbuo yiem haaix dauh daaih mv bei? Seattle. Tov Sunday sin oc, yie mbuo daaih wuov, yietc dangh yie mbuo Robert, yie laaic waac nyei yietc dangh daaih caux, laengz zingh meih mbuo daaih go mv baac daaih caux yie mbuo ceng Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. daaih da'yietv nzunc nor. Yie zieqv duqv ninh mbuo i dauh mv buatc jiex. Longc daaih nyei mv baac zieqv duqv tov guangc zuiz orqc, Tin-Hungh ceix fuqv, ih hnoi aengx caux jienv yie mbuo daaih ceng Tin-Hungh oc. Daaih maaih deix oc. Daaih maaih deix yie zieqv duqv. Jiex mingh nyungc naaiv, wuov faam baeqv buo. Yietc zungv jiez sin daaih aengx faaux oc. Zouv duqv nor zouv jienv. Muangx jienv qiex, Ziouv Yesu heuc mbuo daaih, heuc mbuo domh mienh fu'jueiv dauh dauh faix nyei daaih sienx kaux ninh, muangx ninh, ninh zuqc daaih maaiz mbuo nyei zuiz oc. Ih hnoi yie mbuo nyei wuov zatv keyboard nyei mienh mv kungx nor, yie mbuo zuqc zoux. Njang-laangc nyei Ziouv nor, njang-laangc jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Nqa'haav naaiv wuov fongc horc mienh cuotv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Baengh orn nyei, baengh orn nyei njiec aqc norqc mbuo a'hneiv nyei, mv gunv mbuo zoqc nyei mv baac mbuo hiuv duqv maaih deix yaac mingh wuic mi'aqv oc. Hnangv naaic mbuo yaac jorm hnyouv nyei, mv gunv mbuo zoqc nyei mv baac mbuo maaih i dauh youz nyei baeqv oc, yiem Seattle daaih, mbuo zoqc nyei mv baac ninh mbuo daaih go gau, a'hneiv haic. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo baengh orn nyei. Naaiv zeiz dongh nyei cingx wuov nyei gorx oc. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo yietc zungv. Dauh dauh yaac baengh orn nyei. Mbuo dorh mbuo nyei qiex daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Dorh mbuo naaiv norm ziangh hoc daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo yietc norm yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz, bun mbuo maaih qaqv maaih baengh orn nyei, bun mbuo maaih qiex nyei. Hnangv naaic mbuo duqv lorz daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh, dorh mbuo deix qiex ziangh hoc ceng Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, Ziouv Yesu aac, meih hnamv yie mbuo, goux yie mbuo norm-norm ziangh hoc, dorh yie mbuo naaiv norm ziangh hoc, bun yie mbuo yiem meih nyei nzunc hmien norm-norm ziangh hoc, bun yie mbuo ih zanc zueiz jienv naaiv deix muoz-doic duqv a'hneiv nyei, bun yie mbuo jiez sin daaih baengh orn nyei duqv bueix njormh hitv kuonx nyei muonz. Yie mbuo jiez sin daaih, bun yie mbuo yaac maaih qaqv, maaih meih nyei baengh orn nyei, maaih meih nyei qaqv, meih nyei sing-qiex ih ndorm, ih aanx yie mbuo aengx juangc jienv nzuonx daaih, dorh yie mbuo naaiv deix sing-qiex daaih fu-sux ceng taaih meih mbuo nyei Ziouv. Yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, yie mbuo yietc liuz ceng meih maiv gaux, yietc liuz taaih meih maiv gaux dauh Ziouv Tin-Hungh, guangc yie mbuo nyei zuiz ih ndorm, ih aanx yie mbuo duqv juangc jienv duqv ceng taaih meih. Laengz zingh ih zanc yie mbuo yaac a'hneiv nyei, dongh meih ceix fuqv bun yie mbuo ndorm muonz, dongh yie mbuo maaiz nyanc nyei zinh nyaanh naaiv deix yaac bun yie mbuo maaih gaux longc, yaac bun yie mbuo maaih hnyouv jangx taux dongh yie mbuo gapv jienv ceng meih, taaih meih nyei ziangh hoc. Yie mbuo oix zorqv naaiv deix zinh nyaanh daaih an jienv jiu-baang zoux gong, bun yie mbuo ndorm muonz duqv longc yiem jiu-baang. Laengz zingh Zaangc Diex, meih ceix en ceix fuqv aengx bun yie mbuo yietc zungv dauh aengx maaih meih nyei baengh orn, maaih meih nyei fuqv camv jienv mingh. Ceng meih oc, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nqa'haav jienv nzung wuov music wuov ninh zoux gau wuov, bieqc mbiaangc hnangv naaiv yie mbuo daaih cingx jaaix mv longc orqc, baaux nzung gaaix. Baac nzunc baav naaiv yie mbuo haiz ninh mbuo caux jienv mi'aqv. Yiem weic Yesu, Yesu zorqv ninh nyei maengc fungx bun mbuo oc. Yesu dongh yie nyei maengc, ninh daic weic njaaux mbuo nyei zuiz oc. Yiem weic Yesu zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh sung mbuo, tengx yie yangh ninh nyei jauv. Yiem hnyouv gu'nyuoz bun maaih njien-youh, dorh maengc ziec bun Tin-Hungh hnyouv gengh njien-youh. Wuov zanc duqv buatc Yesu, maaih hnoi yie hnyouv wangc nzengc maaih benx nyei sic. Wuov zanc maaih dauh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv, weic Ziouv hnamv yie, Tin-Hungh njoux yie. Tin-Hungh buangh nzengc oix fiem caux ninh nyei qaqv, yietc liuz hnamv yie taux daauh. Yesu dongh yie nyei maengc daaih se jaaix haic. Naaiv ninh nyei buoz caux ninh cuotv liuz jauv mingh, cuotv liuz maaih ei ninh nyei za'eix, maiv maaih baengh orn njien-youh. Yesu dongh yie nyei maengc daaih se jaaix haic. Loz-hnoi yie hnyouv wangc nzengc hnamv orqc zuiz-mingh, maaih dauh mbuox yie, Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv heuc yie gorngv daaih ninh fatv yie, cingx daaih bun meih duqv njoux. Yesu dongh yie nyei maengc daaih se gauh longx. Corc maaih ziex nyungc yie ganh maiv gaengh mengh baeqc, mv baac dongh naaiv yietc nyungc yie za'gengh hiuv. Wuov hnoi Yesu heuc yie sienx ninh, ninh guangc yie nyei zuiz nzengc. Yesu dongh yie nyei maengc daaih se jaaix haic. Yie naaiv yie nyei dauh ih ndorm 10 hlaax nyieqc jiex daaih wuov, yie nyei Stefan ninh, Faam ninh maaiz wuov, ninh maaiz ticket mingh caux Janx wuov cuotv ga'nyiec mingh nyienz yiem wuom-njaang. Ninh mbuo heuc mud run, mbuo haiz jiex, mbuo haiz jiex American Ninja Warrior nyei oc. Ninh mbuo kaengc wuov, ninh mbuo tiux diu naaiv diu wuov, nyau wuov, ndortv wuom la'haaix, mv baac naaiv se njaang nyei oc, mud run nyei oc. Ih ndorm mingh lorqc, 9 โมง, Cohen naaiv ninh zoux duqv nyei, ninh gorx wuov dauh, daaih caux Faam zoux, faix wuov dauh yie caux ninh nyorng nor tei bun Janx mbengx yie mbuo hnangv oc. Kiev yietv ndorn lorqc, mv zuqc nziaaux buonc. Yie hnoi se borngz nziaaux nyei oc, nziaaux yietv buonc ninh namx daaih, ninh daaih qiex jiez daaih, daaih baac. Anyway, ih ndorm ninh caux mbuo tiux nzuonx, yie zoux duqv lorqc. Duqv hingh nyei, mv baac zoux ziangx daaih cing-mborqc mun nor, mv mun jiex. Zorqv jienv. Wuov i ndorm nyei doz se ganh nyungc deix dien, janx waac naaiv ninh mbuo heuc expository. Expository naaic daaih wuov mbuo mangc Ging-Sou laaix porv mengh, porv mengh gorngv wuov maaih haaix nyungc benx cuotv weic haaix diuc naaiv hnangv wuov gorngv taux nyei ziangh hoc la'haiz jiex daaih wuov yie zunh nyei doz wuov norm hlaax jiex daaih wuov se maaih message nyei oc. Mv norm mv baac maaih nyei lorqc, mv baac nzengc-nzengc nor, wuov maaih ziex nyungc benx cuotv Yiutai Mienh, Lomaa nyei mienh, maaih ziex nyungc daaih wuov yie oix porv mengh maaih deix Ging-Sou, maaih deix wuov mbuo doqc naaic se maaih ninh nyei leiz nyei. Mv baac maaih deix mbuo zoqc, mbuo doqc nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc benx cuotv daaih naaic mbuo mv hiuv duqv weic haaix diuc. Wuov guanh nor auv nyei naaic haaix nyungc nor, ih ndorm naaiv wuov, yie hnangv nor nyei njaaux liuz, taux wuov norm leiz-baaix aqv, cingx daaih aengx nzutv nor ganh maaih ninh nyei, maaih ninh nyei zuotc oc. Dangh mbuo jiez gorn yie daux gaux dangh. Ziouv Tin-Hungh, tov maiv dungx wuov longc yie nyei eix leiz fai leiz-fingx daaih yie gorngv nyei wuov, bun meih Singx Lingh haih wuov jangx bun mbuo cing nyei, bun mbuo hnyouv duqv buatc. Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo mangc yiem wuov Yo^han, ih hnoi mbuo mangc yiem wuov Yo^han da'cietv zaang oc. Nduov wuov, jiex daaih dongh yie zunh nyei doz wuov, yie njaaux taux nduov wuov, Yesu uix mienh camv wuov oc, yietc waanc mienh, laaix uix nyei ziangh hoc aqv, nduov wuov yaac maaih mienh camv qiex jiez ninh, weic zuqc ninh njaaux nyei jiez gorn aqc. Ninh jiez gorn njaaux aqc weic zuqc ninh yaac qiex jiez yietc zungv mienh, weic zuqc ninh mbuo guanh mv guanh nyei daaih caux ninh se nzengc-nzengc naaic ninh mbuo lorz naaic mv zeiz lorz ninh, lorz dongh ninh haih duqv tengx mienh hnangv. Liuz aqv, hnangv nor naaic se zeiz nyei, ninh yaac daaih naaiv daaih tengx mienh zorc baengc uix ninh mbuo. Mv baac ninh hnangv nor zoux jienv gong nyei ziangh hoc naaic aqv, ninh yaac aengx oix njaaux ninh mbuo, buatc ninh mbuo duqv bieqc hnyouv gorngv Yesu nyei gong naaic se maiv zeiz daaih zoux nduov wuov mbuoqc horngh nyei sic hnangv. Mv baac weic zuqc ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nor, bun ninh mbuo se mv zeiz gorngv kungx daaih lorz ninh duqv hnangv, mv baac se lorz ninh nduov wuov yiem lingh wuonh wuov bung oc. Mv nzunc naaiv ninh njaaux nyei aengx gauh aqc deix. Ninh gorngv se da'faanh meih mbuo maiv nyanc nyei orv, hopv nyei nziaamv nor, meih mbuo maiv haih duqv nduov wuov mingh tin-dorngh fai oc. Se hnangv nor gorngv naaiv, maaih deix mbuo ih jaax hnoi nduov wuov mbuo njaaux nyei se zeiz nyei, zien nyei, mv baac maaih nyungc nor, se yie buatc piatv deix dien. Nzengc-nzengc taux nduov wuov Christmas fai maaih deix spring break la'haaix naaic, mbuo maaih deix mbuo nyei mienh nyei jiu-baang ninh mbuo zoux nduov wuov celebration, maaih deix ninh mbuo zoux church picnic, fai ninh mbuo zoux haaix nyungc daaih hoc daaih, ninh mbuo mingh saauv dorngx daaih fai ninh mbuo heuc mienh camv nyei daaih aqv. Maaih deix nyungc qangx naaic ninh mbuo maaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih daaih nyei. Nzengc-nzengc nor mbuo dorh mv norm qangx daaih aqv, gorngv aqv. Nzengc-nzengc mbuo njaaux nyei naaic aqv, maaih deix jiu-baang naaic njaaux nyei naaic se dongh haeqv mienh wuov bung wuov oc. Janx waac naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv, I don't see any young people here. Janx waac naaic ninh mbuo gorngv, scare the hell out of you and the heaven into you. Haeqv mbuo daaih aqv, maiv oix mingh deic nyuoqc aqv. Liuz nzunc mbuo daaih church aqv. Mbuo daaih church naaic weic zuqc mbuo maiv oix mingh deic nyuoqc oc. Okay, maaih deix ninh mbuo zunh nyei doz nduov wuov, yie mingh mangc wuov se zeiz nyei lorqc. Ninh mbuo gorngv nyei zien nyei, ninh mbuo gorngv, da'faanh meih maiv benx Yesu mienh, maiv daaih church. Meih mbuo maiv heuc Tin-Hungh, maiv haih heuc Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz nor, meih mingh deic nyuoqc aqv. Meih oix hnangv nor fai? Nor yie gorngv, wow, zeiz meih gorngv naaic zien nyei lorqc, mv baac aengx maaih gauh cauv naaic mv baac. Laaix, nduov nzengc-nzengc, Yesu ninh njaaux nyei mienh naaic nyei naaic, ninh kungx oix nduov dorh ninh mbuo mingh aengx gauh go. Ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo naaic nyei waac naaic, Yesu dau nyei naaic, kungx oix dorh ninh mbuo hnamv aengx gauh jangv. Zeiz nyei, longc jienv nyei lungh ndiev waaic, Lomaa nyei nduov zoux hungh, zoux nduov, zoux in charge wuov deix naaic se nduov, ninh mbuo zoux nyei sic naaic maiv nangc horpc. Ninh mbuo kungx tax ninh mbuo camv haic, zeiz nyei, aqc nyei, hoic gau. Mv baac yie nyei gong naaic se maiv zeiz daaih naaiv daaih njoux meih mbuo, bun meih mbuo nyaanh. Yiem naaiv baamh gen baengh orn, ninh mbuo qiemx zuqc nyei naaic, Yesu kungx nduov nuqv ninh mbuo mangc aengx gauh go, nuqv ninh mbuo mangc nduov eternity maengc maaih gauh camv naaiv. Liuz nor nqa'haav hingv nor, ninh oix nuqv ninh mbuo daaih duqv hiuv ninh, hiuv Zaangc Diex, hiuv duqv Zaangc Diex hnamv. Nqa'haav hingv oix ninh mbuo daaih lorz ninh naaic se maiv zeiz daaih lorz ninh kungx zorc baengc hnangv, fai tengx ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo jomc fai hnangv naaiv hnangv wuov. Ninh se ninh nyei auv naaic se oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hnamv meih mbuo, Tin-Hungh hnamv meih mbuo, meih mbuo naaic nduov, mbuo naaic ninh nyei nduov fu'jueiv ninh zeix mbuo daaih aqv, weic zuqc yiem naaic aqv, mbuo cingx oix daaih lorz ninh, weic zuqc ninh hnamv mbuo naaic, ninh yaac tengx mbuo nyei. Mv baac yiem nduov John chapter 6 nyei norm zaang, norm 6 zaang naaiv, ninh mbuo daaih lorz ninh naaic kungx daaih lorz bun wuov dauh tengx ninh hnangv. Liuz mv zuqc ninh gorngv nduov waac aengx gauh hniev deix aqv. Liuz mbuo yaac duqv buatc gorngv ninh maaih ziex dauh ninh nyei sai-gorx mbuo tuix bouc, right? Ninh mbuo biaux ninh aqv. Weic zuqc ninh njaaux nyei ba'laqc hniev cong mingh, wuov deix ziouc mingh aqv. Ninh binc ninh mbuo mingh. Weic zuqc da'faanh ninh mbuo lorz ninh nyei naaic, ninh mbuo lorz Yesu nyei naaic, ba'laqc liangv haic. Ninh mbuo duqv buatc liangv haic haic nor, ninh binc wuov deix mingh aqv. Mv baac ninh nyei 12 wuov dauh wuov sai-gorx mbuo nor, ninh yaac naaic ninh mbuo, meih mbuo ni, meih mbuo corc tuix bouc yie saah? Ninh mbuo aengx dau, meih njaaux nyei naaiv se aengx gengh aqc. Mv baac yie mbuo mangc nzengc mi'aqv, mv maaih haaix dauh yie mbuo haih gan, haih duqv, how do you say, sienx hnyouv taux kungx meih hnangv. Taux wuov norm ziangh hoc naaiv Yesu se maaih mienh camv nyei daaih gan ninh lorqc, mv baac ninh se jiez gorn oix lorz gengh zien nyei wuov deix oc. Hnangv mbuo wuov, mbuo Meigaa nyei nyaanh naaic, se ninh mbuo maaih, how do you say, mbuo gorngv fake nyaanh camv nyei oc. Maaih deix ninh mbuo la'guaih zorqv zeiv daaih waac waac daaih print daaih mangc hnangv gau. Naaiv liuz yie zinh ndaangc yie zoux gong yiem bank nyei gong naaic, se wuov mienh dorh nyaanh bieqc naaic, yie se mangc. Yie nyei wuov gong ninh mbuo gorngv lead teller, lead teller naaic se yie duqv maaih force daaih haih koi wuov domh gaengh wuov nyei oc. Man, yie jangx zuqc maaih dauh teller naaiv, ninh zoux gong bun yie. Maaih dauh janx naaiv faaux daaih oix cash ninh nyei check, 8000 lengh ndorm naaiv duqv lorqc. Ninh wuov nyaanh mv gaux daaih, gorngv waac domh mbui daic oc. 8000 loh naaic nyaanh camv gau, yie mv maaih gaux lorqc. Michael wuov ninh maaih nyei, ninh maaih force ninh koi domh hlieqv gaengh wuov naaic. Wuov yie za'gengh daaih fire ninh mi'aqv. Anyway, nyaanh zien fai maiv zien naaic yie yaac zuotc duqv daaih mangc. Yesu wuov norm ziangh hoc naaiv se hnangv nor, maaih sai-gorx camv gau, zien fai maiv zien wuov deix aqv, taux ziangh hoc bun ninh aqv, ninh mv oix guangc ziangh hoc aqv. Liuz ninh ziouc gorngv seix nyei, maaih ziex dauh naaiv tuix bouc. Mv nzunc mbuo bieqc taux chapter 7 oc. Chapter 7 naaiv se nduov wuov, ninh mbuo taux nduov wuov, se gorngv jiex zipv lorqc, jiex zipv porv. Hnangv mbuo hnyangx-hnyangx naaic, I guess, yeah, jiex zipv. Ninh mbuo hnyangx-hnyangx se maaih nyungc nduov wuov festival naaiv, ninh mbuo janx waac heuc Jewish Festival of Tabernacle. Yiem nduov wuov mienh waac naaiv nduov wuov biauv liuh nyei, hnangv gorngv biauv liuh zipv. Biauv liuh zipv naaic haaix nyungc? Mbuo mienh, mbuo mienh mv maaih. Daaih gorngv biauv liuh hnangv, hiuv duqv ninh mbuo zoux nyungc. Okay, okay, laengz zingh. Okay. So, naaiv ninh mbuo zoux nyei naaic se nduov wuov hnyangx-hnyangx nduov wuov fingx Yiutai Mienh m'jangc leih mv duqv horpc zuqc mingh. Meih mv mingh naaic, ziangh laangz mangc faix meih aqv. Meih oix zuqc mingh naaiv nyei zoux. Ninh mbuo mingh naaiv nyei zoux naaic se ninh mbuo oix jangx taux zinh ndaangc wuov Mose nduov wuov dorh ninh mbuo nyei ong-taaix nyaiv hnangv gorngv nor, ninh mbuo yiem nduov wuov deic-bung-huaang nduov wuov daaih kungx nie hnangv hnangv lorqc. Naaiv ninh mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc, ninh mbuo gan Mose lorqc. Mose se nduov wuov tov Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh mbuo njuov nyanc wuov maa^naa wuov. Norm-norm hnyangx naaic ninh mbuo zuqc gapv zunv daaih jangx taux naaiv. Ninh mbuo hnangv haaix nor jangx taux? Ninh mbuo nyei gong se oix zuqc cuotv mingh lorz biauv, lorz haaix nyungc ndie daaih mbaeqc daaih, guaih zoux biauv yiem ga'nyiec daaih hnangv zinh ndaangc wuov nor nyei. Ninh mbuo zuqc hnangv nor yiem, hnangv nor caux doic nziaauc, zoux haaix nyungc ba'lorqc. Mv baac ninh mbuo hnyangx-hnyangx oix zuqc hnangv nor zoux daaih bun ninh mbuo maiv dungx la'kuqv, maiv dungx la'kuqv taux nduov wuov Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo nyei nduov wuov ong gux, ong-taaix wuov oc. Liuz mv norm ziangh hoc taux fatv aqv. Liuz nduov wuov Yesu uix baac wuov oc, liuz ninh nduov wuov, ninh caux ninh nyei sai-gorx mbuo dongh gauh fatv deix wuov, ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc aqv. Norm ziangh hoc se maaih ziex dauh qiex jiez ninh, nqemh ninh njaaux nyei, nqemh ninh gorngv ninh naaic Tin-Hungh nyei Dorn, nqemh ninh nduov wuov, i ziex hlaax nyeic jiex daaih wuov, yie aengx zunh doz yiem, I think, da'nyeic da'faam zaang wuov, Yesu mingh tengx wuov dauh zaux mbai mienh wuov oc, jangx nyei, ninh yiem wuov wuom-zoh ga'hlen wuov. Yesu tengx dauh ong nyei ziangh hoc naaic se leiz-baaix hnoi. Zinh ndaangc naaic leiz-baaix hnoi naaic gengh zengv hitv kuonx oc. Meih mv haih zoux haaix nyungc oc. Da'faanh meih niouv zinh ndaangc mbuo maiv cie lorqc. Mv baac da'faanh mbuo maaih cie, da'faanh mbuo maaih haaix dauh niouv jienv cie daaih naaiv zoux leiz-baaix fai haaix nyungc lorqc, meih nyei cie daic wuov ndau jauv nor, nduov wuov oix zuqc heuc mienh tengx oc. Oix zuqc heuc mienh tengx mingh hnangv haaix nor dipv nangh daaih fai? Mbuo mv haih oc. Meih mingh hnangv nor zoux nor, naaic se zoux gong mi'aqv. Binc ninh mbuo yiem wuov, mv haih mingh tengx ninh mbuo. Zinh ndaangc naaic leiz-baaix hnoi, ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei ba'gi yungh, dorh jienv ninh mbuo nyei, I don't know, camel, ninh mbuo nziex maiv maaz ba'lorqc. Da'faanh nduov wuov ndortv haaix ndau mbaengx mingh, nduov wuov stuck jienv wuov mv gaengh daic lorqc. Stuck jienv wuov nor, meih yaac mv haih mingh tengx. Meih mingh tengx baeng nor cuotv nor, meih zoux gong mi'aqv. Yesu buatc naaiv leiz daaih gengh ndorm deix nyei. That's why ninh mingh tengx mienh nyei ziangh hoc naaic, nzengc-nzengc ninh mingh tengx mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic, mv zeiz gorngv ninh baac ginv leiz-baaix hnoi lorqc. Mv baac weic zuqc ninh hnoi jiex hnoi daaih tengx jienv mienh nyei nor, dongh leiz-baaix hnoi nyei ziangh hoc naaic ninh yaac daaih mv piatv, ninh yaac daaih tengx mienh nyei nyuoqc. Ninh tengx mienh nyei ziangh hoc nor, mv zuqc Yiutai nyei mienh mangc jienv naaic aqv. Okay, naaiv mbuo nyei chance aqv. Ninh tengx mienh yiem leiz-baaix hnoi dorngc leiz, mv nzunc mbuo zuqc dorh ninh mingh zoux waaic, zoux hoic oc. Mbuo yaac aengx naaic, weic haaix diuc? Weic haaix diuc ninh mbuo maiv haih zoux gong fai maiv haih zoux dien ga'naaiv leiz-baaix hnoi? Weic zuqc hnangv nor gorngv, daaih biaux duqv lorqc. Daaih ih jaax hnoi yaac fih hnangv, mienh oix zoux hlo. Right? Mienh oix zoux hlo, oix zoux maaih mengh dauh, oix zoux gunv. Okay? Mbuo nyei naaiv jiu-baang yaac maaih camv gau gau oc. Weic zuqc naaic aqv, mbuo maaih wuov ziex norm jiu-baang nyei daaih zuqc caeqv oc. Maaih fin-saeng, maaih nduov, Ging-Sou naaiv se bun zingh nyeic daaih se maaih wuov fin-saeng nyei zingh nyeic naaic yaac se maaih camv nyei. Okay? Naaiv jiu-baang naaic da'faanh hlo cong mingh nor, yaac maaih fin-saeng longx nyei, fin-saeng yaac maaih ziex dauh zoux gong longx nyei, mv baac yiem nor mbuo nziex maaih dauh fai i dauh fai buo dauh fai nor ziouc hnamv, naaic norm jiu-baang naaic, da'faanh yie benx senior naaiv, zoux gong gauh longx deix duqv lorqc. Maaih nyei nor. Okay. Mbuo nyei naaiv jiu-baang naaiv mv maaih oc. Gauh hingh yiem naaiv nyei ziangh hoc aqv, caux yie, caux Ricky, caux haaix dauh zunh doz aqv, yie mbuo maiv nzaeng gong oc. Yietc hlaax nyeic zunh doz yietc nzunc, zunh doz yietc nzunc. Da'faanh maaih 5 week naaiv, fifth week naaiv, meih mbuo mv hiuv oc. Yie mbuo daaih, yie mbuo text message mingh daaih oc, meih oix zunh doz fai? Meih zunh doz maah? Norm hnoi nyei diex maa mbuo daaih nziaauc mbuo lorqc yie nziex hnangv. Yie mbuo mv nzaeng oc. Okay. Okay. I don't know what that is. Mv baac wuov weic zuqc yie mbuo dongh diuc hnyouv. Yie mbuo laengz zipv gorngv, Pastor David naaic, senior pastor, laaix yie mbuo bun ninh dorh yie mbuo. Okay. Lord, naaiv Ging-Sou yaac gorngv camv nyei oc. Mv zeiz gorngv Jesus Christ hnangv. Lord and Savior, Jesus Christ, Lord naaic se Ziouv. Da'faanh meih hnamv daaih nor, yie caux Ricky caux dongh aengx mbuo nziex aengx maaih dauh nziex, mv lauh jiex gorngv zunh doz mv lorqc, yie mv hiuv duqv haaix dauh fai. Ziouv waac naaic wuov, mienh waac maaih yietc joux hnangv mv lorqc. Mv baac wuov janx waac naaiv ninh mbuo gorngv, submit yourself to your senior pastor. Bun yie caux Ricky naaiv hnangv jangx Pastor David naaic, yie mbuo nyei Ziouv naaiv oc. Ninh yaac mv gunv yie mbuo maengc oc, mv baac maaih haaix nyungc benx cuotv naaic yie mbuo yaac daaih mangc gaax ninh hnangv haaix nor hnamv. Corng mingh corng daaih yie mbuo yaac mv nzaeng jaax, yaac mv gorngv meih dorngc meih hnangv zoux da'faanh yie zoux. No, yie mbuo mv hnangv nor. Hnangv nor nor, man, can you imagine? Naaiv church naaic cuotv dangh oc, dangh yie gengh yie ganh aengx oix mingh zoux, Ricky yaac ganh oix mingh zoux. Mv zuqc yietc zungv aqv oc. Ricky zunh doz yie oix nyei, yie ginv naaiv yie caux Ricky. No, maiv go hnangv lorqc. Aengx maaih ziex dauh aengx, mbuo mv haih lorqc, mbuo mv haih lorqc, mbuo daaih caux fin-saeng David lauh haic nyei, mbuo mv haih biaux ninh lorqc. Okay? Whatever, mbuo nzengc aqv, ninh maaih jienv whatever se baengc or whatever. No. It doesn't matter. Da'faanh mbuo hnangv nor zoux naaiv caeqv nzaanx nzengc mi'aqv. We're not Christians anymore. Yiutai Mienh norm ziangh hoc naaic, ndaangc Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc naaic nor, ninh mbuo se longc loz-ngaengc waac, okay? Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, ninh mbuo nzengc longc wuov yiem Old Testament deix first four books. Ninh mbuo nyei leiz naaic jienv gau, jienv dingc aqv. Yiem naaic daaih aqv, Yiutai Mienh dongh benx fin-saeng nyei wuov deix aqv, ninh mbuo dorh naaic daaih taan aqv, daaih njaaux aqv. O, Tin-Hungh naaic gengh cing-nzengc haic, cing-nzengc nyei lorqc. Cing-nzengc gau, leiz-baaix hnoi naaic aqv, mbuo zuqc hitv kuonx, mv haih zoux haaix nyungc, mv haih zoux gong. Naaic leiz naaic ninh mbuo ganh la'guaih gorngv cuotv daaih nyei aqv. Weic zuqc ninh mbuo haih njaaux, ninh mbuo haih gorngv aqv, maaih ziex dauh mienh daaih gan ninh mbuo, sienx ninh mbuo. Mv nzunc aqv, ninh mbuo maaih mengh dauh mi'aqv, okay? Ninh mbuo maaih mengh dauh mi'aqv. Ninh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc naaic nor, ninh mbuo mv haih bun mienh hiuv gorngv ninh mbuo zoux dorngc. Weic zuqc naaic nyaiv haic naaiv, ninh mbuo yaac oix zuqc dorh daaih la'guaih tiuv deix dien aqv. Governor Newsom, Chief of Staff, caux ninh zoux gong lauh aqv. Okay? Lauh aqv. Zoux gau mienh buatc cuotv daaih gorngv ninh nimc nyaanh. Okay? Ninh nimc nyaanh lauh aqv. Ninh mbuo oix mangc, ninh oix mangc jiex jangv cuotv daaih. Ninh nimc nyaanh, nimc nyaanh daaih aqv. Ninh mbuo zorqv duqv ninh daaih, mv zuqc ninh cuotv office mi'aqv. Mv baac da'faanh meih mbuo naaic yie nor, aengx gauh ndo, maaih ziex dauh nyei zorqv. Yie mv oix la'guaih laaic oc. Mv baac Newsom naaiv ninh zorqv nyei naaiv, because look, look, meih benx governor naaic, meih yietc hnyangx naaic, meih get paid naaic, meih hiuv duqv ziex nyei, 150, 200,000 dollars a year hnangv oc, okay? How come hitv bieqc daaih benx jienv politician, i ziex hnyangx hnangv, ziex laanh nyei nyaanh dapv jienv bank account yiem haaix daaih? I don't know. Okay? Right? Mv baac maaih haaix dauh la'guaih mingh sue ninh mbuo? Maaih haaix dauh la'guaih mingh lorz ninh mbuo? Mv haih lorqc. Weic zuqc ninh mbuo daaih benx dongh hlang jiex nyei wuov deix mienh, mienh, mienh nyei. Yesu hiuv duqv norm, okay. Don't be hating on Governor Newsom now. I don't like him, but, you know, don't, okay, mv dungx hnangv naaic zoux. Okay, so nqa'haav hingv naaic aqv, mv dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo zorqv duqv ninh daaih, mv baac zien-zien nor, maaih ziex dauh nyei ninh hiuv duqv, mv baac yaac zorqv. Laaix hnangv haaix nor zoux? Ninh daaih gapv gapv nyei nzuih daaih mv gorngv haaix nyungc aqv. Ninh bieqc loh hnangv. Bieqc ziangx laaix cuotv daaih aqv, all of a sudden, ninh nyei bank account nyaanh camv gau. Why? Weic zuqc ninh gapv jienv ninh nyei nzuih. Ninh maiv gorngv haaix nyungc. Weic zuqc ninh maiv gorngv haaix nyungc aqv, dongh ninh hiuv duqv ziex dauh nyei mv baac zoux dorngc wuov, ninh deix aqv, oix zuqc daaih caux ninh gorngv gorngv waac. Da'faanh meih mv mbuox yie mbuo, meih mv mbuox haaix dauh nor, meih mv gorngv haaix nyungc nor, cuotv daaih meih cuotv loh daaih nor, meih okay aqv, yie mbuo take care of meih, take care of your family. This is how it works. Epstein wuov oc, same thing. Meih mbuo haiz taux Jeffrey Epstein nyei oc? Okay, maybe not. Okay. Might, okay, I won't go into it. Zinh ndaangc naaic yaac hnangv nor. Okay, Yesu taux daaih mv nzunc naaiv. Ninh taux daaih aqv, mv nzunc ninh mangc Ging-Sou. Ninh njaaux nyei ziangh hoc aqv, cing gau. Everybody, wow, this is so amazing. Yietc zungv Yiutai Mienh gamh nziex aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc da'faanh Yesu gengh hnangv nor njaaux nor, cuotv dangh nqa'haav hingv nor, mienh jiez gorn buatc cuotv gorngv mbuo zoux nyei naaic se mv zeiz yietc zungv horpc. Zeiz saah? All of a sudden, ninh mbuo mengh dauh, okay, in trouble aqv. Bieqc hnyouv nyei oc. That's why Yiutai nyei mienh mv norm ziangh hoc meih mbuo doqc wuov Matthew, Mark, Luke, and John nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gamh nziex gorngv ninh kungx daaih nduov ninh, gorngv, ninh mbuo naaic ninh waac, naaic ninh aqc nyei, naaic daaih hnamv jienv gorngv ninh dau nyei naaic aqv, ninh dau daaih heuc nor, norm ziangh hoc aqv, mbuo zorqv ninh aqv. Okay? Zeiz nyei saah? Hnangv mbuo, I don't know, zoux gong, right? Mbuo zoux gong 10 lengh hnyangx aqv. Okay? 10 lengh hnyangx aqv. Maaih dauh louv naaiv bieqc daaih zoux 2 hnyangx hnangv, mv baac zoux gauh liuc mbuo aqv. O, gamh nziex mv nzunc aqv. Dangh gong-ziouv taux aqc nyei ziangh hoc naaiv, ginv wuov dauh louv ga'lorqc. Baac yie yiem naaiv zungv lauh gau, 10 lengh hnyangx, ninh taux daaih i ziex hnyangx hnangv. Okay, mv nzunc mbuo feel pressure aqv, gamh nziex, alright, gamh nziex aqv, okay. Ih jaax hnoi nyei wuov, I guess yie gorngv camv deix dien nyei lorqc, mv baac yie oix bun meih mbuo bieqc hnyouv. Yie COVID daaih aqv, biauv-jaax jiez gorn jaaix, zeiz nyei saah? Jiez gorn jaaix, maaih ziex nyungc nyei lorqc, yie mv oix gorngv bieqc lorqc, mv baac maaih camv nyungc naaic se wuov, dongh daaih yiem naaiv Meigaa deic-bung lauh nyei wuov deix, ninh mbuo duqv maaih qangx daaih haih duqv maaiz biauv yiem ninh nyei ndau, ninh nyei dorngx aengx gauh longx deix wuov, ninh mbuo duqv maaiz ndaangc. Ninh mbuo duqv maaiz ndaangc daaih aqv, mv nzunc biauv jiez gorn jaaix aqv, hungh jaa oix hnangv haaix nor zoux? Oix gapv, oix gomv biauv aengx gauh camv deix oc. Ninh mbuo gorngv, oix gomv yiem naaiv fai oix gomv yiem wuov, yie mbuo oix gomv yiem mv norm dorngx weic zuqc ninh nyei neighborhood aengx gauh yaauc. Weic zuqc gauh yaauc aqv, horqc dorngh aengx gauh yaauc. Mbuo oix hnangv nor zoux daaih tengx deix dongh aqc nyei mienh, I don't know, middle income, low income, zoux daaih bun ninh mbuo yaac haih bieqc naaiv community. Okay? Because ninh mbuo haih duqv bieqc nor, ninh mbuo nyei fu'jueiv yaac haih duqv mingh horqc dorngh aengx gauh longx deix. Da'faanh mbuo gengh oix tengx doh naanc nyei hmuangv-doic, doh naanc nyei fu'jueiv nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Okay? Hnangv nor zuqc naaiv, daaih ndaangc wuov deix, maaiz biauv ndaangc wuov deix, community longx deix wuov deix, wuov ninh mbuo mv oix oc. Mv oix oc. Weic zuqc da'faanh ninh mbuo gomv biauv aengx gauh camv deix nor, mbuo nyei biauv nyei jaax-zinh yaac aengx haih njiec nor. Ninh mbuo cuotv wuov mingh town hall lo haaix, mingh city hall lo haaix, ninh mbuo yaac mingh wuov gorngv. Weic haaix diuc mingh wuov gorngv? Weic zuqc ninh mbuo retire mi'aqv. Ninh mbuo mv maaih gong zoux daaih, ninh mbuo maaih ziangh hoc daaih haih mingh wuov zueiz wuov caux city council nzaeng aqv. Mbuo maaih gong oc, mbuo mv haih la'guaih dorh ziangh hoc mingh zueiz wuov oc. Ninh mbuo gorngv oc, yie mbuo gox aac, biauv camv daaih, dangh camv daaih, camv daaih, zoux yie mbuo mv haih lorqc. O, mbuo hnangv nor zoux nor, mv ndongc ndau naaiv. Mbuo hnangv nor zoux nor, mv ndongc ndau naaiv, mbuo mv haih zuangx ndiangx aqv. Mbuo mv haih zuangx ndiangx, mbuo qiemx zuqc longc ndiangx daaih zoux mbuo nyei air nzengc. Yeah, that's a good one. We're gonna use that one. Da'faanh mbuo gorngv biauv camv nor, mv maaih ndiangx aqv, mbuo zuqc gaatv ndiangx nzengc daaih nor, mv maaih ndiangx daaih clean mbuo nyei air aqv. O, yeah, mv haih, mv haih, mv haih aqv. Gorngv mingh gorngv daaih vote nyei ziangh hoc aqv, camv wuov deix vote dongh wuov gox nyei wuov baan wuov, vote daaih, no, sorry, mv haih aqv. Mbuo mv haih gorngv siang-biauv naaiv, oix zuqc mingh go nyei dorngx. Okay. Dongh ndau gaax deix horqc dorngh yaac mv nangc longx deix wuov. Okay. That's why butv-zoih mienh yaac maaih, mienh jomc mienh yaac maaih. Mv baac mbuo oix gorngv oix tengx mienh jomc mienh aqv. Dongh maaih nyaanh ninh wuov deix, ninh mbuo dangv jienv, ninh maaih zoning law haih camv gauh lorqc, yie doqc bieqc nzengc daaih qiex jiez gorngv. Anyway, let's go back. Chapter 7, Yiutai Mienh gamh nziex Yesu, weic zuqc Yesu se dongh zien wuov dauh. Okay? Mbuo gorngv-baeqc yietc duqv nyei lorqc. Da'faanh maaih mienh camv sienx mbuo nyei gorngv-baeqc nyei waac naaiv, longx aqv. Okay? So long as mienh sienx jienv mbuo gorngv-baeqc nyei waac naaiv, okay, longx aqv. Mv baac da'faanh maaih dauh taux daaih aqv, duqv tengx yietc zungv mienh buatc gorngv zien nyei naaic yiem haaix, liuz nor mv zuqc ninh mbuo jiez gorn hnangv aqv. Da'faanh naaiv zien nor, nyuov naaic, nyuov naaic, mbuo gorngv-baeqc zeiz. O, mv haih hnangv naaic zoux oc. Da'faanh yietv show liuz nor, ninh mbuo nyei mengh dauh waaic nzengc aqv, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei career waaic nzengc aqv. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei career naaic, yiem haaix daaih, yiem gorngv-baeqc nyei jauv daaih nyei. Gorngv-baeqc nyei gorn daaih. Okay, so what time is it? We'll keep on going. So, mbuo doqc naaiv oc. Nqa'haav Yesu youh jienv Gaa^li^li Saengv mingh. Ninh dingc hnyouv maiv mingh Yu^ndie Saengv, weic zuqc ninh hiuv duqv mienh wuov zoux hlo nyei Yiutai Mienh oix lorz qangx daix ninh. Dingc hnyouv mv nzunc aqv. Okay. Wuov zanc aav lamh taux dongh wuov norm zipv wuov, aav lamh taux norm ziangh hoc aqv, Yesu weic, okay, weic zuqc yietv taux wuov norm zipv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv fingx jangc oix zuqc mingh. Maaih haaix dauh piatv liuz naaic, ninh mbuo mingh nor haih dorngc nyei aqv. Ninh mbuo hiuv duqv weic zuqc naaiv leiz aqv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu oix zuqc daaih aqv. Bungx m'zing mangc aqv. Yesu nyei youz, ninh nyei wuov, Yosepv caux Maa^li^yaa yaac maaih dorn sieqv camv nyei. Wuov dongh maaih dorn wuov deix, ninh nyei youz, dongh ninh nyei zien nziaamv nyei youz wuov, ninh mbuo dau ninh aqv, ninh mbuo gorngv ninh aqv, yiem da'faam yiemc. Yesu nyei youz mbuo ziouc gorngv mbuox ninh, Meih cuotv naaiv norm dorngx mingh Yu^ndie Saengv maah! Oix zuqc, Yu^ndie Saengv naaic se dongh mungv, dongh mungv se maaih mienh camv. Meih mingh wuov maah! Oix zuqc bun meih nyei sai-gorx mbuo buatc meih zoux mbuoqc horngh nyei sic. So, ninh nyei youz hnangv nor gorngv naaic se mv zeiz gorngv taux dongh ninh nyei 12 wuov dauh, wuov deix, weic zuqc ninh nyei 12 wuov deix naaic, wuov se gengh fatv nyei. Ninh mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic se ndo nyei, henv nyei. Nzunc nor, wuov ninh nyei youz gorngv taux naaiv nyei sai-gorx naaic dongh wuov deix camv wuov deix wuov tuix bouc wuov. Ninh gorngv se, haaix dauh oix duqv mengh dauh, ninh maiv bingx ninh zoux nyei sic. Meih zoux jienv naaiv deix sic, oix zuqc mingh bun lungh ndiev mienh mangc meih mangc. Okay? So ninh nyei youz mbuo nduov wuov corc se maiv la'kuqv, mbuo zuqc jangx-jangx benx cuotv daaih dongh ninh mingh uix wuov 10,000 lengh wuov oc. Uix daaih ninh njaaux nyei waac se gengh aqc nyei hniev nyei, lorz ziex dauh qiex jiez ninh tuix bouc aqv. Okay? Ninh mbuo gorngv taux naaiv. Ninh mbuo gorngv se wuov, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv maaih ziex dauh hnangv nor qiex jiez liuz nor, ninh nyei youz mbuo hnangv nor gorngv daaih bun ninh nduov wuov aengx haih hingh wuov deix nzuonx. Okay? Mingh wuov douh mungv maah, bun yietc zungv mienh duqv buatc meih maah, aengx mingh wuov zoux mbuoqc horngh nyei sic maah, hingh ninh mbuo nzuonx daaih maah. Okay? Yiem da'5 yiemc, liemh Yesu ganh nyei youz mbuo yaac maiv sienx ninh. Ninh mbuo yaac maiv gaengh sienx ninh. Really? Yeah, wuov zanc faix wuov nyei, fu'jueiv. Yesu naaic yie mbuo hiuv ninh nyei lorqc. Benx jienv fu'jueiv nyei ziangh hoc aqv, mingh doqc sou nzuonx daaih, yietv yaang, gunv maiv mbic, bueix haaix nyungc wuov hide and seek. Yeah, ninh daaih hnangv yie mbuo nor nyei, yie mbuo tiux faaux mbong njiec ndorpc, naaiv zuqc zaux cuotv nziaamv siqv nzengc. Yeah, ninh yaac daaih hnangv yie mbuo nor nyei, daaih baamh mienh nyei. Ninh mbuo corc maiv gaengh sienx ninh nyei. My goodness, da'faanh meih nyei gorx zorqv biaa ndunh njuov, i dauh mbiauz daaih uix ziepc lengh cin mienh, naaic mv gaux. I don't know. Okay. So, nduov wuov, ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox Yesu, mingh domh mungv maah, aengx kuinx nzengc yietc zungv maah. Yesu hnangv nor dau. Okay, this is the English one. Mbuo beiv mangc gaax Yesu hnangv nor dau. Where's my phone? Hey, Tang, you wanna throw a rock at me when it's time to end? You have to hit me, though. Okay. Okay. Maaih nyungc nor, fih hnangv nyei yie oix bun mbuo mangc dangh. Yiem Lugaa dongh wuov Saadaan dorh Yesu mingh ndau wuov deic-bung-huaang mingh wuov seix ninh wuov, mbuo jangx nyei 40 hnoi 40 muonz wuov. Yie mangc Lugaa da'4 zaang da'9 yiemc. Saadaan hnangv nor gorngv bun Yesu. Ninh dorh Yesu mingh hlang jiex nyei ndau wuov dorngx. Yietv nyei hungh aengx dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov, bun ninh yiem hlang jiex wuov norm dorngx. Hlang jiex weic haaix diuc? Weic bun yietc zungv duqv buatc. Weic bun yietc zungv duqv buatc. Gorngv mbuox ninh, Saadaan hnangv nor gorngv, Yesu aah! Se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei Dorn nor, yiem naaiv biu njiec gaax. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh beu jienv, goux jienv meih. Yaac gorngv, ninh mbuo ziouc longc buoz bouc jienv meih, maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Weic haaix diuc? Da'faanh Yesu faaux wuov gu'nguaaic hnangv wuov maaih deix mienh ninh mbuo oix daix ninh mbuo ganh, ninh mbuo commit suicide wuov, naaiv se hniev deix dien daaih, yie la'guaih dorh daaih gorngv, ninh mbuo za'gengh oix mingh dorngx hlang nyei, building hlang nyei, fai mingh bridge hlang nyei, daaih bun mienh duqv buatc nyei. Okay. Oh my gosh, cuotv deix nzengc national TV. Yie nyei maengc aqc gau, yie qiex jiez haic, yie nyei gong-ziouv, yie nyei diex maac, I don't know, whatever. Yie daix yie ganh aqv, bun yietc zungv helicopter zingx mangc jienv ninh, bun yietc zungv mienh duqv buatc. Yie nyei hnyouv wuom haic, yie nyei maengc aqc haic, yie bun yietc zungv mienh hiuv duqv yie nyei maengc ndongc haaix nyei aqc. Bun yietc zungv korv-lienh, dongh yie gorngv nyei, bun ninh mbuo guotc mangc deix. I don't know. Maaih camv gorngv. Same thing. Yesu aqv faaux hlang jiex, yietc zungv mienh buatc jienv meih aqv. Biu njiec, oh my gosh, oh my gosh, taux ndau aqv. Fin-mienh mbuo daaih njoux ninh, whoa! Oh, what happened? Jesus becomes famous. Ndaang dingc aqv, lungh ndiev hiuv nzengc aqv, mv zuqc naaiv. Okay. Yesu nyei youz mbuo hnangv nor, how do you say, advise ninh, bun ninh advice, hnangv nor tengx ninh aqv. Meih zoux meih mengh dauh waaic nzengc. Nyanc meih nyei orv, hopv haic ziangx, haaix dauh hnangv naaic gorngv aqv. Ninh mbuo tuix bouc nzengc, naaiv meih nyei qangx aqv. Mingh mienh camv wuov, aengx zoux ziex nyungc peix fuc nyei sic aqv. Hingh mbuo zuqc aqv. Ninh mbuo hnangv nor yuoqc Yesu, hnangv nor zoux. Okay, Yesu hnangv nor dau. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Mv baac meih mbuo haaix norm ziangh hoc yaac ninh duqv nyei. Okay? Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, mv baac meih mbuo mingh haaix zanc yaac daaih horpc nyei. Okay nyei. Baamh mienh maiv maaih dorngx nzorng meih mbuo, mv baac ninh mbuo nzorng yie, weic zuqc yie zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. See? Ninh zungv mbuox ninh mbuo, ninh mbuox ninh nyei youz mbuo cing nyei. Meih mbuo mingh daaih yaac duqv, ninh mbuo mv nzorng meih, mv baac ninh mbuo nzorng yie. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Ninh mbuo maiv oix yie, weic zuqc yie zoux nyei sic naaic, biux mengh daaih gorngv ninh mbuo zoux nyei gong naaic maiv zien, ninh mbuo zoux nyei gong naaic jaav fai nyei oc. Okay? Ninh mbuo maiv oix nyei aqv. Zoux ninh mbuo nyei mengh dauh waaic nyei aqv. Ninh mbuo gamh nziex aqv. Ninh mbuo daaih daix aqv. Ninh mbuo mingh daaih mingh daaih duqv yie nor, yie mv haih la'guaih hnangv nor zoux. Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. So, ninh yaac maiv laengz nduov wuov zoux dongh ninh nyei youz mbuo mbuox ninh wuov. Ninh yaac hnangv nor gorngv daaih naaic wuov deix yaac mv bieqc hnyouv. Yietc zungv fingx jangx yiem naaiv, naaiv meih ziangh hoc aqv, meih zoux peix fuc haic nyei sic nor, yietc zungv daaih duqv buatc nzengc meih nyei, meih hnangv naaic gorngv aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox Yesu weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv naaic auv baamh gen nyei jauv hnangv. Okay? Da'faanh mbuo nyei hnyouv corc yiem naaiv baamh gen nor, se hungh hec haic bun mbuo oix auv baamh gen nyei ga'naaiv nyei oc. Okay? How do you know someone loves God? How do you know someone loves the world? Look at how they live. Mbuo hnangv nor hiuv duqv haaix dauh benx zien wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh, because ih jaax hnoi yiem naaiv Meigaa deic-bung naaic, man, yie mingh caux mienh nziaauc naaic, janx fai caux ninh gorngv, Oh, you are a Christian? Wow, nice to meet you, Michael. I'm a Christian too. Oh, what church do you go to? That one. Oh, okay. Who's the pastor? I forgot his name. Huh? You go to church? Yeah. Okay, okay. What time does the church service start? Ninh mbuo leiz-baaix, ninh mbuo ziouc gorngv haaix norm ziangh hoc? Okay. Ninh mbuo tiuv nyei ba'lorqc. What? Okay. Mbuo buangh mienh naaic haaix dauh gorngv hungh hec gorngv lorqc, Oh, you're a Christian, I'm a Christian too. All of a sudden, mbuo hnyouv jorm nzengc. Come on. Mv dungx blatc sienx siepv haic. Maaih ziex dauh daaih la'guaih hnangv naaic gorngv nyei. Yie mv zeiz gorngv mbuo nyei gong naaic mingh lorz jaav nyei mienh lorqc. Yie mv zeiz hnangv naaic gorngv lorqc. Mv baac maaih ziex dauh gorngv, Oh, yeah, I'm a Christian. Hungh hec haic gorngv nyei oc. Mbuo hnangv nor hiuv duqv, mbuo mangc mbuo maengc nyei. Mangc mbuo hnangv nor ziangh mbuo maengc, mbuo hnangv nor dorh nyei ziangh hoc daaih longc. That's how you can tell. It's simple. Okay. Lorqc, Yesu hnangv nor dau, No, I can't. Yie mv haih la'guaih mingh daaih, weic zuqc yie nyei maengc naaic se yie yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Yiutai Mienh yietv taux fatv hnangv ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie naaic se zoux zien nyei gong liuz nor, ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo maiv oix nyei, nzauh heix gorngv yie, okay? Anyway, so, nduov wuov, let's see, you go festival, after this you stay. Okay, jiex liuz naaic nor, ninh yaac mv gaengh mingh. Meih mbuo gunv mingh jiez zipv aqv. Okay, ninh aqc deix dien bun ninh lorqc. Ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh nyei youz mbuo mv bieqc hnyouv. Naaiv nor qiex jiez mbuo nyei mv baac lorqc, maybe. Mv baac ninh yaac mv oix dorh norm ziangh hoc daaih gorngv wuov deix nyei. Ninh yaac benx jienv wuov deix nyei gorx nyei oc. Liuz ninh hnangv nor gorngv, mv dungx daaih taux yie maah. Yie mv haih guaih mingh daaih hnangv meih mbuo lorqc. Mv baac taux nyei ziangh hoc nor, yie mingh nyei lorqc. Meih mbuo mv gunv mingh aqv maah. Okay. Yie maiv gaengh mingh weic zuqc yie horpc zuqc mingh nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Verse 9, Yesu caux ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh corc yiem Gaa^li^li Saengv. So Gaa^li^li Saengv naaic hnangv yiem deix ga'nyiec nyei domh mungv oc, hnangv yiem wuov Seattle naaic, nduov wuov ga'nyiec nyei mungv naaic, Kent, Puyallup, that might be going kind of far. Maple Valley? Okay. Yie zunh doz bun i dauh hnangv lorqc, ih zanc tov zuiz. Okay, hnangv deix yiem, mbuo yiem jienv naaiv jiex mingh south naaic, Elk Grove, aengx gauh south naaic, maaih norm mungv heuc nor, Gulf, south. Gulf, okay, yie mv zeiz netv fai naaic Gulf, Gulf horc. Mbuo hiuv, mbuo yietc zungv nyei jiu-baang hiuv duqv gorngv Gulf horc naaic ninh maaih Gulf nyei oc. Okay, yeah, mv zeiz yiem domh mungv lorqc, yiem ga'nyiec hnangv nyei. Gaa^li^li Saengv naaiv se ga'nyiec. Okay, so Yesu ginv daaih yiem naaic. Ninh mv yiem lauh lorqc. Okay, verse 10. Yesu nyei youz mbuo mingh jiex zipv mi'aqv. Yesu nqa'haav mingh mv baac ninh maiv dorng zuangx mienh, kungx bingx jienv mingh hnangv. Yiem wuov zipv nyei yinh gu'nyuoz, zoux hlo nyei Yiutai Mienh lorz Yesu yaac naaic mienh, Wuov laanh mienh yiem haaix? Haaix dauh laanh mienh hnangv? Naaiv hiuv nyei lorqc. Wuov laanh mienh yiem haaix aqv? Yesu, maiv dungx gorngv mbuo aqv. Mbuo maiv oix ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lorz ninh aqv. Yiem naaiv jiu-baang naaic maaih deix mienh, maaih deix ga'norm jiu-baang yie mingh naaic, maaih deix mienh jiu-baang camv naaic mv nangc oix oc. Yietv bieqc nor, wuov dauh lo, haaix dauh aqv? Yie gorngv ninh mbuo maiv dungx gorngv ninh mbuo. Caaiv mbuo zaux, hungh dingc aqv. I don't know, mbuo ganh cuotv hnyouv daaih hnangv naaiv naaic, I don't know. Deix jiu-baang naaic, I don't wanna go to this church. Come on, man. Love your brothers and sisters. Hnangv naaiv, wuov laanh mienh yiem haaix, haaix dauh? Hiuv aqv, hiuv aqv, hiuv aqv. Cuotv deix daaih taux saah? Fingx m'jangc zuqc daaih naaiv wuic nyei niaa, mv daaih naaic dorngc deix, ninh daaih lorqc. Very sneaky. Ih jaax hnoi naaic yaac daaih hnangv, nduov norm ziangh hoc yaac hnangv ih jaax hnoi nyei. Okay. What time is it, Tank? Okay, I'm gonna wrap up right here. 12. The next time yie aengx borqv jienv mbuo mangc naaiv ziangh hoc, naaiv yie halfway hnangv. Yiem wuov jiex zipv nyei zuangx mienh sic sungx sapv nyei gorngv Yesu, oh, sic sungx, hey, that's kinda cool. Maaih deix gorngv ninh gengh zoux kuv mienh. Maaih mienh sienx nyei oc. Ninh hnangv nor gorngv waac, ninh hnangv naaiv njaaux nyei naaic se aqc nyei lorqc, mv baac nqa'haav hingv naaic ninh daaih zingx nyei oc. Ninh yaac kuv mienh lorqc. Maaih deix yaac gorngv maiv zeiz, ninh kungx nduov mienh hnangv. Dongh baamh mienh sienx gorngv ninh nduov mienh naaic, mv deix naaic zuqc Yiutai Mienh nduov zuqc nyei oc. Nduov, ih hnoi nyei doz naaiv, da'faanh maaih nyungc bun mbuo duqv haih zuotc nor, se nduov ninh nyei youz aengx liemh jienv Saadaan, yaac nduov test ninh nyei, mbuox ninh mingh mienh camv, mienh laangz camv daaih hnangv nor zoux bun yietc zungv duqv buatc. Yesu ninh maiv laengz. Ninh maiv laengz weic zuqc da'faanh ninh hnangv nor caangv zoux daaih, how do you say, rebuild ninh nyei mengh dauh nor, da'faanh ninh hnangv nor zoux nor, ninh ginv nduov baamh gen nyei ziangh hoc daaih zoux. Ninh hnangv nor zoux nor, ninh se maiv longc Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Zeiz nyei saah? That's why ninh gorngv no. Ninh nyei youz yaac mv bieqc hnyouv. It's okay, maiv ziangh hoc porv mengh. Ninh gorngv, meih mbuo gunv mingh aqv. Liuz ninh ziouc nqa'haav hingv mingh. Aeqv, nduov bun mbuo dingh naaiv oc, bun mbuo duqv buatc gorngv se Yesu hnangv nor dau, maiv zeiz yie nyei ziangh hoc naaic, nzengc-nzengc nyei waac gorngv nor, maiv zeiz Zaangc Diex nyei ziangh hoc. Ninh hnangv nor gorngv yaac wuov deix yaac nziex mv bieqc hnyouv bei. Nor ninh daaih gorngv, ih zanc nziouv cun mingh, yie mv gaengh haih mingh, meih mbuo mingh, mingh, mingh aqv. Mv baac yaac zoux yie nyei hnyouv wuov deix dien nyei naaic, ninh nyei youz mbuo yaac mv sienx ninh nyei, yaac mv dingv ninh nyei. Weic haaix diuc? Mbuo benx jienv domh mienh yaac maaih peer pressure nyei oc. Peer pressure naaic se wuov, peer pressure naaic, yie hiuv duqv nyei, yie hiuv duqv camv, yie hiuv duqv longx nyei, weic zuqc yie nyei m'sieqv dorn aqc bun ninh wuov zanc faix wuov hlo jienv daaih naaic. Should I say it? I'll say it. Maaih deix ninh nyei diex maac mbuo naaic, kungx gorngv mbuox ninh gorngv, bun cuotv wuov laanh, bun cuotv wuov laangz fai haaix ndau naaic, meih oix zuqc zuqv liuz hoc ndaauv nyei, oix zuqc an jienv norm hiuv la'haic, oix zuqc hnangv wuov gamh nziex haic zuov dauh mienh gorngv, gamh nziex haic zuov dauh mienh gorngv meih zorng-zuqv nyei naaic, mv zeiz hnangv m'sieqv dorn nyei fai, I don't know, fai cuotv wuov naaic nyei naaic, ninh mbuo gorngv mv dungx gorngv waac camv haic, mv dungx gorngv waac camv haic, zoux waac zoqc deix. Why? Yie caux meih gorngv waac hnangv nyei. Maaih mienh camv naaic, mbuo zuqc dorh leiz deix, mbuo mv dungx la'sapv sapv sapv cong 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 mingh, oix bun mienh gorngv mbuo naaic dorh leiz nyei mienh. Nyei sieqv dorn yaac mv bieqc hnyouv. Laaix yie mbuo wuov, what's gapv huon? Is that like engagement? Is that engagement? Like, okay, yie caux nyei sieqv dorn gapv huon nyei ziangh hoc aqv, ninh mbuo nyei hmuangv doic haaix dauh yaac mv gorngv aqv. Ninh maaih norm jienv dorn daic nor, yiem ninh nyei norm bung benv bung ga'lorqc, hlo deix dien. Daaih laaix ninh gorngv, Woah! Naaiv waac aqv, ninh nyei mbuo heuc faam lorqc. Zien-zien ninh nyei mbuo heuc naaiv lorqc, mv baac nduov, okay, anyway, naaiv waac aqv, meih zuqc gapv naaic jienv dorn daic mingh. Dangh dorn fing buatc nor ninh mv longc meih aqv. Ninh mbuo ganh zuqc nziex haaix nyungc, ninh zungv duqv buatc nyei niaa. Zuqc gapv, meih zungv dangh norm hiuv mi'aqv, meih zuqc zoux. Nor yie mv haih lorqc, jiem yaac baac, nyaanh yaac baac, an jienv naaic yaac daaih zoux nyei norm mun nyei nyuoqc. Anyway, dorn fing maaih norm domh jienv dorn daic jienv ninh mba'zorng nyei mienh mv gorngv nyei mienh. Yie jangx, jangx dorn aqv, zoux nyei yaac zoux duqv nzengc mbuo naaic sieqv naaic. I know I'm making fun of it, but it is somewhat true. Okay, you sit down. But you guys are in America, so. No! No, go away! So ninh nyei ziangh maengc naaic daaih kungx gamh nziex zoux dorngc, kungx gamh nziex zoux dorngc. Let's come back. Yesu nyei youz, how come ninh nyei youz maiv dengv ninh? I think it's the same thing. Ninh mbuo yiem jienv norm nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo maaih leiz, ninh mbuo maaih, I don't know, ga'naaiv camv gorngv, maaih peer pressure camv gorngv naaic, Ninh ganh nyei youz wuov naaic yaac duqv gengh bungx laanc nyei gan ninh nyei, dengv ninh nyei oc. Okay? It's hard. It breaks my heart. I'm like, man, meih nyei youz ganh, I mean, look, mangc gaax meih nyei gorx zoux peix fuc haic nyei sic. I don't know. Ninh lucky hnangv bun lorqc. Okay. So, maaih ziex nyungc nyei benx cuotv, mv baac ih hnoi nyei doz se wuov, yie oix porv mengh deix dien naaiv nyei, gouv, it's not a story. Naaiv dieh nzunc nor, wuov, yie aengx borqv jienv dorng norm da'cietv zaang, wuov, aengx mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh oix wuov njaaux mbuo haaix nyungc oc. Okay, yie ih hnoi gorngv nyei ga'naaiv, laengz zingh oc. Yietc zungv ih hnoi duqv daaih caux mbuo gapv naaiv, ceng mbuo Tin-Hungh. Yie daux gaux bun oc. Mbuo daux gaux. Tin-Hungh, laengz zingh nduov meih, liuz ndongc haaix, lungh hnoi qiex hnoi qiemx zuqc nyei, meih nduov daaih tengx jienv yie mbuo maaih ziex norm dorngx yiem yie mbuo maengc, zungv haih maaih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac weic zuqc maaih meih dangv jienv mangc jienv, taux ih hnoi daaih aqv, mbuo se longx maiv maaih hnyouv benx cuotv, weic zuqc meih daaih zanc-zanc mangc. Yie mbuo aengx oix nduov, yie mbuo maaih ziex dauh jangc dorn mbuo mingh nduov, Pastor David mbuo mingh wuov mingh, ih hnoi tov bun meih koi nqoi ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo aengx haih souv jiez sin daaih aengx gauh henv, nzuonx daaih nduov aengx tengx jiu-baang nyei gong la'haic. Yie mbuo mv norm ih hnoi zoux baac leiz-baaix taux dinh norm leiz-baaix yie mbuo buangh nyei ziangh hoc, bun Ziouv yie mbuo qiemx zuqc hiuv nyei, tov daaih nduov, daaih daux yie mbuo, nduov daaih caux yie mbuo gorngv waac, se daaih nduov nzaeng yie mbuo nyei hnyouv, nzaeng yie mbuo nyei ziangh hoc, daaih bun yie mbuo duqv haic nyei jiex. Tengx Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.